Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sahabat sobi di mana pun Anda berada, teman-teman. Bring enak deh. Oke, teman-teman. Jadi, kali ini kami berpetualang lagi. Mawak cari pensi kan? Jadi, kami mencari pensi ya, teman-teman. Pensi ini seperti sejenis siput, dia kecil ya, teman-teman. Oke, jangan lupa ikuti kami terus, mantap. Kami cari pensinya di sini ya, teman. Dalam sini. Di mana ya? Ini. Mas, ya? Tidak dapek. Buek biru deh, deh. Buek biru deh, deh. Ayo, dompak. Lah. Ah, itu masak ko lah. Dompak masak ko lomak tadi. Jadi, teman, cara mencarinya kayak gini, ya. Tanggok godang-godang, Dok, lubang, Dok. Op. Nih, bawahnya pasir. Oke. Oke, kita masuk, teman. Jadi bentuknya kayak gini, teman-teman. Jadi lah, gitu. Ah, ini bentuknya. Ah. Ndak, eh, nah, aja deh dah. Ah. Wah, ipik mah, eh. Ini biasanya sini kalau mancing juga enak ya, teman. Lagi tempat-tempat kayak gini nih, lobster juga banyak. Kau, kau. Ini banyak dah. Ha. Ciek ah, aja deh. Ini udah besar, enak kalau ditumis. Dia cari lokan nak siku tu, ya. Lokan lah. Ada topi lokan banyak dah. Tu, topi tu banyak lokan dia, Pia. Situ ah. Ah, dah. Cara ngambilnya, teman. Jadi, tangguaknya tu dimasukin ke dalam, nanti diapain pakai tangan, digini-gini kan. Baru diangkat. Saya juga masuk ya, tapi kalau saya juga ikut cari, HP-nya jatuh, teman. Jadi, nggak usah ya. Saya cukup di bawah ini aja. Dan jangan lupa subscribe. Mantap. Udah banyak baca-baca udah. Corona lo. Udah nak. Nak corona lo lah. Nak corona lo dah. Ini sebentar udah segini dapat, teman. Ini di sini banyak kali apanya ya. Puncak ya, bawah batang beringin. Bawah akar tu banyak. Tang kawak lah, tibo lah teh. Lokan. Lokan. Awak dompak namo dah awak ni. Samo je, dompak. Pek aku lah. Dia bangkik dia. Dia ni. Jadi dia suka. Jadi dia suka. Dia sigon dia. Ko pajo deh. Anyun tu leh. Mangapik mode. Hah, mode urang sacik. Mancing dalam aia mah. Ko ikan je taruah, kuah. Ha, ha. Pulau cako jadinyo. Oh. Kini mandi sikonyo. Ah, cakok ikan. Ah, alun dapek dah, apo tu yo? Banyak dapek sabanta. Wah, ado manyangguik ni. Lamo. Ah, dapek lah solokuek, kawan. Op, op, op. Ah. Eh, dia banyak. Sabalah tangannyo, ha. Tu, aja nasi saru, ya. Ah, bro. Pulang dek. Santai. Nampak? Ha. Dapek lakuak tadi, dek. Mamak kalau tadi, ya. Ha. Itu rasonyo jalan-jalan nak pijak-pijak, ya, stek-stek kan. Karena di sini banyak ya, teman. Jadi gampang carinya. Nah, nah, apa lagi kan? Nah. Oke. Nah, bro. Cukup di sini aja. Oh, rindu dah. Laki-laki ni, Tiko. Nah. Terus dua. Eh, nah. Terus dua. Laki-laki ni siko. Kencang banget tu, laki. Eh, anak pandai. Dua ni, udang aja ni. Lupo tu, Dek. Up. Caruk. Caruk jang siko. Tah. Bak di lahia dulu nak mati ketek lah. Iyo. Op. Ah, dapek. Susah mamonyo kalau basuah. Cubo-cubo sagantang dulu. Sagantang deh. Cupak. Cupak. Weh, dapek lokuak lai, kawan. Op. Nah. Liek, ha. Tinggal dulu. Dak ado dah labiah. Apo ni? Ajo antu bondo, eh. Anak kan dapek nyo. Yo. Pak. Ha, nyo yo. Kato se yuang, ha. Nah, itu, ang tenggelam. Puaso ko biaso lo. Laku ke, kawan. Marapek ang dok. Ampu, enak. Banyak kami. Awak enak puak siko. Oh, jiko tu yang tang. Tanya, bro. Bro, bro, dekat dikit, bro. Ah, iko. Ah, mas sebelah tangan nang ni, ha, nampak dah, ha, ha. Yo, maka tahu awak banyak datin nang. Campuan lah. Campur sudah ni. Tak biasa surang-surang. Oh, di. Kau ado kawan nang suko kan? Oh, di. Ganti dah. Kawan je. Yogi, Yogi. Yogi. Ado mogok tu. Ganti dah. Sikit mah. Bawa motor Yogi. Woi. Kaki ah. Baiklah, baik akal lah. Ini, ah. Mangas tu gigi, gigi. Pulang lah leh. Yogi, ha. Ni badan ketuk ke ni? Ha, nampak sadon. Tak badi. Ajo. Apo jorinyo? Antu balawu nyanyi tu, kau nyanyi sasanta sudah tu ah. Mahanyo. Oh, lokuik eh, lokuik eh. Op, raso lokuik dia. Muni. Gadang ni siko. Hah? Oh, onde. Onde, oh. Nyoniang bajonyo. Oh. Nyak lah, Mang. Main bebek. Tolong beli bek. Tolong beli lah, bek. Ah, banyak lah. Kau lah, kenapa lu? Tadi ado ati dah suncang lah. Siang. Cari kunci lah, buang batu-batu, ya. Ya, tolong buang ya lah. Per, per. Tangguak buang. Capan. Jadi di nunggu bawah. Wah. Lokan, yang godangnyo lokan, pensi ke, bro. Banyak arti deh. Banyak ah, dah, ah. Pajo awak pandai cudik deh, deh. Weh, deh, lidu yang lu. Ibu bawa kali dah, deh. Pajo. Bocor deh, bawa batang kerambia deh, kan. Banyak ah. Bah. Terus kau. Kena tolek. OTW. OTW, OTW. Situ mau putar-putarannyo. Sikonyo manang ya? Ah, siko lah siko pedang ya. Ah, mau diko nak. Ah, sing giko, giko mau jarak mau putarnyo. Nyo, banyak umbu-umbu tu nyo kosik sini. Dalam tu. Ndak nanti. Situ kami sikonyo. Awak dapek tiga. Ni, ni, tolong, weh. Cuk, cuk, ah. Tambah je ikan sikit, kan? Cuk, ah, kek katit. Wah. 20 miniknyo. Sakatai, dek, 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 dek. Pepek, masuk, pepek, pepek. Masuk. Ah. Sabontonyo, dek, dek, dek. Ah. Di tempat Mak Nega tu. Lokan lah ponuah, ah. Lokan lah ponuah. Itu ko jam dek deh. Ha. Dulu kata lah. Oi, lah banyak. Ini hasil dari pensi setengah. Dan kami juga nangkap ikan tadi, teman. Nah, dapat separo. Jadi nggak lupa merekam ya. Mari kita begadang lagi. Top. Udah keburu sore, teman. Ini sekarang kami mau masak-masak ini. Ini udah empak. Tadi ikan, teman. Lupa merekamnya, kami nangkap ya, karena baterai sekarat, teman. Oke, kita akan makan. Mantap. Pai toruang. Di masak-masak lah. Iko ah, Dit. Dompak, Dit. Itu pensi. Oke, mantap. Jadi kita masak pensi sama dompak dulu, teman. Ininya udah masak kayak gini ya. Ah, keluar apanya. Aduh. Masaknya, ah, kayak gini, teman. Jadi habis ini kita tumis. Oke, mantap ya. Mantap. Bentuk cipu dompak ya. Nanti kita goreng lagi biar lebih lembut, teman-teman. Ya, habis dibuka, mantap. Wah, ko chef cipu pensi. Nangih kawan ni, balado, bawang. Mati lah. Jadi kita masak ikannya lagi, teman. Wow, mantap. Dan lah masak. Oh, cari apa kamera itu, eh? Chef Yudi Artono. Hasil tangkapan. Mantap, menunggu yang lain. Itu belum babasuah lagi. Gi. Ah, sasin. Basuah lalu. Kita ambil. Ah, kau basuah, basuah. Kalau dia cedek biasa je. Masak, kawan. Makan, makan. Ah, lah tibo, tibo. Aja den perek soal eh. Belum tahu. Kosiak lah caliak selalu. Ah, sampai. Kosiak sampai. Kosiak lah makan je, Yud. Hah? Ketek-ketek yo makan je lah. Tapi kalau goreng masiak nak bana nak. Tulang banyak. Kaki tulang ni. Ndak badagiang. Akhirnya. Ah. Yo, bajua. Pulau dalam aia ko. Oh, sadang elok lah. Si pinggang. Tapi candu bisa deh, gigit akun baru eh. Iyo. Akun baru dulu. Banyak aia nasi yo. Yo. Jantan sado masak. Sabanyak di Starlight bowling, koi. Eh, bontang lah elok-elok nasi. Ah, dah. Urang jantan lah namo. Apa adanya. Ah, tu terong lagi, nggih, koi tu. Ni kan terong. Ado terong lagi tu. Oi. Terong-terongan lah. Makan, ih, litak paruiknyo, Mang. Mang litak sado dah. Mang ndak tahan ah. Tu turun tu tio dak nanti. Bodoh tu mah. Bodoh tu mah. Maliok. Uleh ngato uleh tu, tiwon dah. Duo lah. Ni, togong banyak ikonyo kan? Togong. Nah, tu. Ikan lah. Di ma saingan yang barek, eh? Ndak ado bagai aia basuah tangan ado, kan? Ko cako cepet empat ko kan. Banyak kiro main HP je. Main HP tau. Iyo, anu lah. Mati ya kalian. Ya, makan surang. Coliak anu togak, togak. Wah. Makan. Antak lomak kio, Yud. Itu dah itu mah. Ado. Tutuak taruih dah. Aja selagi ada. Tensi deh. Deh, jan birik jo. Oh, eh. Dah. Cik malam Kamis dah kan? Bilo tangkapan ikan ni? Eh, banyak eh. Lemo, kisai lamo. Pensi dulu leh. Untuak itu yo panjang yo. Boleh daun deh. Tigo lai. Ha.